Hamdullah. Hal günde bir men kim şahidi ki? Kimden ruhu jete dedi? Şahadır. Şahadır. İşe önde şahadır. İki, ya iki öde şahadır. Сәлеметсіздер ме? Шам бірлестігінің 5 жылдығы құтты болсын. Бастаңыз. Оның көздері жаңа оянған қара түн, оның сөздері киелі сәуле жанатын, ол оянғанда сүйеді бірінші Алланы, ол ұйқыда жатқанда бірлейді періште қанатын. Оның ойлары ешкім ұқпаған ой еді, Әлемі үнсіздік шулаған той еді. Иман тәжін сүрмеген басынан үлбір нәзіктігі күйдегі. Жанары бір мөлдір тамшыдай көлдегі. Оның қайғысы ақырет сыры шерлені. Сәждені сүйеді маңдайы кіршіксіз сүймесе жүрегі тоқтап өледі. Үніне ойып та бас еді ғаламат. Жүрегі аяулы Алладан оған аманат. Жан дүниесі тап-таза әппақ уыздай жүрек көшесі махаббат. Ол ешқашан өшірмейді Аллаға сенім. Ол қайта оралмайды алдаса сезім. Менің күнәсіз періштем, ол муза болмаса, мен өлең жаза алмас едім. Сенің күнәң жоқ еді, күнә менде. Сүйе алмаған ешкімді бұл әлемде. Сүйе алмадым деймін ғой, сүйдім бекен. Мәнін ұқпай қалдым ба күйдің бөтен. Көңіл суық сөздерге көнгенімен, жек көрмеген шығармын пенденімен. Бәлкім маған өзің де таң қаласың, сағынбадым дәл сендей жан баласың. Сағынбадым дегенім сәл өтірік, білмеймін не деуді ақын бола тұрып. Білмеймін қалай жақсы көрем сені, жан демессің көңілді, зор еңселі. Әңгімеңді тыңдаймын сонда да мен ішіме түсініксіз орнап әлем. Сүйемін дейтінің де бар еді ғой, осы бір сөзің ғана әдемі ғой. Сенің кінәң жоқ еді, менде кінә. Суықсың деп жазғырды ел де мына. Мінезін байқатады үйдегі зат, олар да өкпелеуді үйреніп ап. Бір кездері едім ғой бала ғашық. Бұл күндері жүрмін бе сәл адасып. Қайта-қайта жаңғырар өзесінде, жаяу жүрсем өткеннің көшесінде. Іште қалды сырымның көп ашылмай, мен бір жұмбақ адаммын дәл осындай. Не деймін, кешірерсің кінәм үшін, Тәңірді де кеше сал, сынақ үшін, жауапсыз қалып қойған дұғам үшін. Армысыздар, шын қалалық.